lihat gunung. Rompong, rompong. Itu jangan lihat kaca. Oh iya. Bermain hormat kawasan Labuan Bajo, silakan tetap duduk sampai pesawat ini benar-benar berakhir dengan sempurna dan oksigen tangan satu pengaman dipadamkan. Kami mohon untuk berhati-hati saat membuka tempat bagasi di atas dan break salah. Seluruh barang kabin Anda sebelum dengan pesawat agar tidak satupun yang tertinggal. Kami juga ingatkan kepada Anda untuk tetap menonaktifkan telepon genggam sampai dapat di gedung terminal. Atas nama Mr. Captain dari Arsono dan sebagai bertugas mengucapkan selamat berpisah dan kami harap kembali dalam pertemuan wisata akan datang. Terima kasih telah bersama kami. Selamat jalan dan sampai jumpa. Ladies and gentlemen, welcome to Labuan Bajo. Please remember the passing seatbelts and hands please join the club in the scenery. We would like to compliment you open comprehensive and please check your personal belongings before data. Subsequently to the take, we are also reminded to keep switch off your mobile phone until you are at terminal building. On the wing sir, Captain Daniel and all the crew, please do second personal office before to get in the basis and flight. Thank you for flying for today and have a nice day.